Котькуд ӵукна со масказэ дӥся. Со суреда чилясь синъёс но пальпотон. Лултэк мугор мынэ ульча кузя. Со тон. Евгения Корепановалэн кылбур чуръёсыз пӧсь вуато. Нылмурт ас азяз но, лыдӟисьёс азе но пуктэ юан: малы вордӥськид та дунне вылэ, астэ возьматыны яке дуннеез чебергес карыны? Туала дунне сярысь, общество сярысь мынам малпанъёсы, кудъёсыз сӥземын кыӵе ке но адямиослы. Таӵе темаос борды басьтӥсько тросэз туала егит кылбурасьёс. Анна Бурдиналэн но «Гочетыса» нимо бичетаз яратон лирикаен ӵош шӧдскымон инты басьто адями но инкуазь, гурт но глобализаци темаос. Тросэз егит гожъясьёс сямен, Анна но утча туала поэзиын аслэсьтыз сюрессэ. Сюресъёс сӥньысъёс кыстӥсько азьлане, кытӥ ке ӟугмасько ветлӥсьсэс сураса. Мон но дыр со ветлӥсь, утчасько сюресме, утчасько тупасьсэ ышыны кышкаса. Сюлэмам шумпотӥ мон Лена Виноградоваез берло дыре, со ышиз кадь ни вал, выльысь лыдӟи, учки, сюлэмез бугыртӥз кадь. Озьы ик Настя Шумиловалэн кылбуръёсыз, али егит авторъёс, соос сярысь кенешын вераськон ӝутскылӥз, пӧртэм асьме ужрадъёсын возьматӥмы, егитъёс будо, кудъёсыз ас куаразэс утчаны тыршо. Егит гожъясьёс понна котьку кулэ визьнод сётӥсь адями. Азьвыл аръёсы та ужез быдэстэ ке вал писательёслэн огазеяськонзы, туэ со аналтэмын. Соин таӵе пумиськонъёс, ваче синвераськонъёс, шара лыдӟонъёс егит гожъясьёс понна асьсэды эскерон, янгышъёссэс тупатон выллем луо. Огласянь, туала вакытэ мыным потэ, сыӵе кылбуретэн тунсыкъяськон вань, егитъёс асьсэос лыдӟисько, гожъясько, но вот со мукет ласянь ке учконо, и вот кин гожъяське, со ик лыдӟиське. Поэзия адямилэсь лулпушсэ чылкытатэ, нош кылбурасьёс лыкто та дуннее улонэз чебергес карыны. Удмурт поэзилэн но яркыт сиосыз сӥземын котырысь улонмес ӟечен тырмытыны. Нош сое кылымон карон понна лыдӟисьёсын пумиськонъёс ӵемгес радъяно. Светлана Кибардина, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал.